Ukuva nokwenza ilizwi. Aleluya. Yonke ke le ndawo ilungile njengabantwana bakaThixo. Ke sibonisane torhwana. Asizelanga zokujayiva qha. Umntu ufuneka abe nezwi. Asijayivi qha abazalwane. Ayiphelelanga bekujayiveni. Abekhona umntu abenalo nelizwi. Eyona yona nto lilizwi. Zisezawuthi cwaka iikeyboard. Zithi cwaka iingoma. Zithi cwaka iindoda. Kodwa izwi limniko lapho. Jesus. Ukhule ngokwaseluzwini. Uyazi nalo Yesu ubuyayo. Xa ungakhula usenongamva, senongamboni. Uyawubhekabheka umane ubuza uba kwenzeka ntoni ngoku, kuphekwa ngaphi ngoku, kuphekwa ngaphi ngoku, kuphekwa ngaphi ngoku. Aleluya. Kaloku wena ukhulanga. Awukwazanga nomamela. Izinto zakwamoya. Oh, yes. Awuva noba ipheka ngaphi ngoku. Izandi zonke awukwazi kwahlula. Kukho izandi ezimanyelwa ngabantwana bakaThixo. Kukho izandi ezivuwa ngabantwana bakaThixo. Kukho izandi ezihlanjiswa ngokwasemoyeni. Inqwelo le inqwelo kamoya. Inqwelo le inqwelo namandla. Inqwelo le imanyelwe emoyeni. Inamandla le nqwelo. Siva nesandisayo. Uve ngomdumo. Uthi yiyo lena. Haleluya. Umama kasazi sonke. Hey! Kasazi sonke. Akazi mntu umama. Nkosi yami. Kodwa uyibambe emoyeni. Hey! Haleluya. Jesus. Uyibambe emoyeni bazalwane. Amen. Into yethu ikumoya. Senganjengokwabantu bangakhula ngokwakwamoya. Bazi izinto Haleluya. Haleluya. Mamela izinto zakwamoya. Haleluya. Into zakwamoya. Haleluya. Ngoba umamela umoya uthi mthini na. Wenze le nto umoya uthi yenza yona. Umamela umoya uthi bheka ngaphi na. Ubheke kweli cala umoya uthi bheka ngakulo. Ungahambi uba kuhanjwa. Umamele wena ngokwakwamoya. Into yethu thina yeyakwamoya. Nkosi yami. Umandi ke lo moya. Lo moya ufuna wona uphume kwezi zasenyameni. Ungene kwezi zasemoyeni. Impilo le yakho apha ngaphakathi kuwe. Ungayenzeli umntu le nto, uzenzele. Amen. Haleluya. Ungayenzeli abantu basenkonzweni. Jesus. Ungayenzeli umfundisi. Azakuncome. Yami. Hey! Angikwazi nokuncoma abantu ke mna. Hey! Nkosi yami. Angikwazi nokuncoma abantu. Linda inkosi. Angikwazi nopraise abantu. Hey! Hayi ke ubona uxola shem. Angikwazi nopraise abantu. Hey! Uma ufuna upraiswa, hayi shem, uke ngoku. Sozukufumana bakum. Haleluya. Hey! Andikwazi upraise abantu. Ndipraise inkosi. Haleluya. Amen. Nam ndivuyiswa kupraiswa. Hey! Abazaza kakuhle xa undipraisa. Hey! Ayindiphi into loo nto ukupraiswa. Noba kundipraisanga akukho nto. Haleluya. Andihambi ngodumo lwabantu. Ndihamba ngodumo lwenkosi. Andihambi ngoba ndingubani. Ndihamba ngesipho sikaThixo. Ndiphe ngesipho sikaThixo. Ndiphiwa yinkosi okumoyo. Ndiphiwa yinkosi endinako. Ndiphiwa yinkosi ukuma. Ndiphiwa yinkosi ukuqhubeka. Ndiphiwa yinkosi ukuthetha. Haleluya. Kwakungakho nto yawuprayizwa ke kulona. Haleluya. Egameni lenkosi enguYesu siyabulela ke. Haleluya. Haleluya. Kumandi enkonzweni. Kumnandi nkonzo. Kuhle enkonzweni, kulungile enkonzweni. Haleluya. Bonke abantu funeka baphume befumene. Haleluya. Egameni lenkosi enguYesu, ungangena enkonzweni uphume ungafumenanga tu. Haleluya. Egameni lenkosi enguYesu, asikho nto yoba apha sisekwi-blessings qha. Ayihambi ngolo hlobo, bazalwane. Ewe, kulungile, izinto bahambe ngemoto abantwana bethu, bahlale kwiindawo ezi-right. Makakhulu Yesu. Makakhulu Yesu. Makakhulu Yesu. Makakhulu Yesu. Makakhulu Yesu antombi. Makakhulu Yesu antombi. Jesus. Makakhulu Yesu kumama. Makakhulu Yesu kutata. Makakhulu Yesu emfaneni. Jesus. Nothi uzohamba nje apha ufuna ukuncedwa nguYesu, ebuhlungu. Nkosi yam. Uba wena unamzi umhle, zinto zazashiya abantu sebehambile, abanye bashiya into zabanye sebehambile. Khona abantu abashiya iimiliyoni zabo sebehambile, abahambanga neemiliyoni zabo. Abanye bashiya iimoto ezintsha sebehambile, abahambanga neemoto zabo ezintsha. Abanye bashiya izindlu ezintle, abahambanga nazo. Why you worry? Khathaza ngento engenamsebenzi. Haleluya. Egameni lenkosi enguYesu, ilizwi lenkosi ziqwebelele ubutyebi abasemazulwini abo kungonakalisa intundu namhla. Haleluya. Egameni lenkosi enguYesu, thina siqweba ubutyebi basemazulwini. Haleluya. Egameni lenkosi enguYesu, sibe khona ke xa sikhona, uncedwa nguThixo. Haleluya. Sikhona ke xa sikhona, uncedwa nguThixo, kodwa ukuthi uyakunceda, kholwa kakhulu, kholwa kakhulu. Ukuthi uyakunceda, kholwa, kholwa kakhulu, kholwa kakhulu. Uncedwa nguThixo. Kholwa kakhulu, kholwa kakhulu. Ukuncedwa nguThixo kuhle, kulungile, kucebecebe. Kholwa kakhulu. Jesus. Khonto zakuphinda. Jesus. Khonto zakuphinda. Jesus. Khona amadimoni azakuphephela. Hey. Khona bajonga into zakho. Hey. Khona bajonga imali yakho. Hey. Khona bajonga umsebenzi wakho. Khona bajonga ubomi bakho kunezinto uba bangenza kanjani na uze bakubone sowuphuqela apha esandleni. Hey. Oh Nkosi. Haleluya, haleluya. Madimoni akhoyo maninzi, anye bajonga ukubona sowurhuqa apha esandleni, kuthiwe, "Hayi bo, ngowaye-right kangaka, ngokuwayenjeni right kangaka?" Bavuyela ukubona uphuqa apha esandleni. Kholwa kakhulu, zawuthi izinto. Kholwa kakhulu, kholwa kangangokunako. Lahla ubomi bakho, vala iindlebe zakho, uJesu uqwalasele kuye. Thank you, Jesus. Nemitshato leyifuna uYesu. Khonze kakhulu xa utshatile, ngena kakhulu xa utshatile. Khona bajonge lo mtshato wakho, abanye bebewufuna wafunyanwa nguwe sodwa sendithini. Sendithini? Khona bebewufuna, mntanam, lo mtshato wakho wase wafunyanwa nguwe. Into zakunceda, ngena ngamandla kuThixo. Haleluya. Into zakunceda, hlala kuye, kuye usinqobela nakula madimoni agcwele eKapa. Oh Nkosi. Haleluya. Madimoni eKapa. Inintsi into, inintsi into. Nesi spirithi sentwaso, nesi spirithi eso, ngegama leYesu, ngegama leYesu, ngegama leYesu, ngegama leYesu, ngegama leYesu, ngegama leYesu, ngegama leYesu. Ngegama likaYesu. Siyabonga kakhulu. Ngegama likaYesu. Thank you, Jesus. Ngegama likaYesu. Hayi koThixo bami. Haleluya. Unamandla yedwa Yesu. Namandla yethu. UYesu unamandla yedwa. Hey. Akufuneki nentanjana. Akufuneki neqhuluzana. Hey. Akufuneki nempepho. Unamandla yedwa Yesu. Haleluya. Those. Haleluya. Thatha izwi likaThixo uphile. Uphile. Thatha izwi likaThixo ube ngalo. Nayiphini into oyenzayo uyenze egameni likaYesu. Hallelujah.